Niesamowita niespodzianka. Przyjechała do mnie moja pacjentka, którą przyciągnęła do mnie jej siostra. Mało tego, nie mogła ruszyć ręką. Opowiedz, co się wydarzyło po mojej wizycie? Ruszam ręką, śpię w nocy, nie boli mnie kark, skręcam głową, a nie robiłam tego. Co jeszcze? Po prostu lepiej mi się żyje od wizyty u Ciebie. Męczyłam się przez rok ponad do wizyty u Ciebie. Od tamtej pory, czyli 3 miesiące minęło, jest prawie o 100% już lepiej. Prawie? Prawie, bo delikatnie jeszcze, wiesz, ja wiem, że to wymaga mojej systematyczności, ćwiczeń. Jeszcze nie do końca mi z tą systematycznością wychodzi, tak wiesz, że codziennie. Są tam moje braki, ale ja wiem, że jak zacznę być bardzo systematyczna w ćwiczeniach, to będzie na 110% albo na 200%. Okej, wspominałaś o braniu częstym do tabletek. Nie biorę w ogóle. Opowiedz o tym. Jak przyszłaś do mnie, to bierałaś tabletki. Każdego dnia, żeby móc spać, żeby móc przespać całą noc, żeby móc ruszyć ręką, żeby móc ją podnieść. Musiałam brać kilka tabletek, nawet więcej jak kilka. Każdego dnia nie biorę. Od ostatniej wizyty u Ciebie, czyli przed 3 miesiącami, skończyły się branie tabletek. Czyli ta euforia, która miała miejsce podczas wizyty, że z niedowierzaniem podnosiłaś tą rękę, towarzyszy Ci w dniu codziennym, do dnia Do dzisiejszego. dnia dzisiejszego. Ale mogę rękę podnieść. Podniosę rękę, a ja nie podnosiłam, wiecie o tym? Ale ja normalnie. To jest coś wspaniałego. Naprawdę? To przyznaj się, ile brałaś tabletek przeciwbólowych i pokaż, z jaką ty ręką przyszłaś. Taką rączką przyszłam, a teraz jest tak. Zjadłam tonę tabletek. Przeciwzapalne, przeciwbólowe, 2 serie zaszczyków, które mi nic nie pomogły. Ręka, głowa. Ćwiczę nawet, jak to nie czuję bólu, a czułam bardzo dużo. Dyskomfort, ból. A dzisiaj? Jakie masz oczekiwania? Mam oczekiwania w stosunku do mojego męża, żeby mi pomogła. A my się widzimy za 3 miesiące. A my się widzimy za 3 miesiące. Super. Nie wiem, co mi zrobiłaś, ale pomogłaś mi. Jest super. Wyłączyłam kamerę i od razu zaczęłam filmować. Tak. Nie, jest super, jak możesz Żadnych. oprzeć się, spać na tym boku, jak możesz funkcjonować po prostu. Dziękuję, bardzo dziękuję. Nie ma za co, na zdrówko. Bardzo się cieszę, że mogłam Tobie pomóc. Niemniej jednak fajnie jest zrobić coś dla siebie i też poćwiczyć i trochę pobyć sama ze sobą i trochę poczuć te swoje ciało i nie rezygnować z życia, no a zrezygnować z bólu. Dokładnie. I bolało cały czas? No i co? Co ty ze mną zrobiłaś? Patrzcie. Jezu, to jest niesamowite. Ej, bez jaj, naprawdę. Moje lędźwie? Nie. A będziesz Ja ćwiczyć? wrócę do Ciebie. Wrócisz do mnie? Wrócę. Ale przecież byłaś sceptycznie nastawiona. Bardzo. Bałaś się. Bardzo. Jezu, nie. Super. Jezu, jak ja Ci dziękuję. To co, bierzemy się za ćwiczenia? A jak ja? Fajne. Chcesz coś powiedzieć pacjentom? Przyjdźcie do Pauliny. Przyjdźcie. I się cała trzęsłam, jak tutaj miałam przyjechać. Tak się trzęsłam. Nie boli. Nie. Jezu, jak ja się cieszę. Super. Bierzemy się za ćwiczenia, pokażę Ci ćwiczenia i będziemy działać.